Мостай Кәрим ҡайын япрағы тураһында Ер шарының картаһына ҡараһаң яҡшы ғына, Башҡортостан шул картала бер япраҡ саҡлы ғына. Эйе, япраҡ, ак ҡайындың бер япрағы ни бары. Ә ҡайыны бөйөк Рәсәй шундай йәшел, юғары. Нисә быуат шул япраҡты ҡайындан өҙмәк булып, боҙ һалҡынында туңдырмаҡ, утта көйҙөрмәк булып, нисә диңгеҙ ар яғынан ниндәй елдәр иҫмәгән, ниндәй дауыл уйнамаған, ниндәй ҡырау төшмәгән. Шул япраҡты ашар булып, нисә төрлө ҡорт һырыған, ҡайһы милләт, ҡайһы дәүләт йә өммәт затлы булған. Ғорур япраҡ өҙөлмәгән, ғорур ҡайын әсәнән, әсәһенең көсө менән, һуты менән йәшәгән. Бөгөнгө яҙ килде ергә, елдәр, дауылдар аша. Ҡайындың шат япраҡтары, тыңла, нисек шаулаша. Картаға ҡарап еремде бер япраҡ саҡлы тинем. Мин хайранмын киңлегеңә, Башҡортостаным, илем. Бер сигең Яйыҡ ярында, Ыҡ буйында бер сигең, Бөркөт ҡанатын талдырыр Сал тауҙарың бар һинең. Һиндә тормоштоң көрлөгө, Донъялар именлеге, Һиндә тауҙар ғорурлығы, Далалар иркенлеге. Һыуҙарың көмөш, тупрағың, Торғаны алтын һинең. Бар хазинаңдан ҡиммәтле, Бәхетле халҡың һинең.